Sin comentarios esta vez, ¿ok? Solo suscríbanse, den like y compartan el video. Solo eso. Y sin comentarios. Eva, Ako de nuevo. Kumo, sí. Eva, bien, al menos no fue la sala de cine esta vez. Kumo, sí, pero yo haré esto esta vez. Eva, ¿estás seguro de esto, escritor? Kumo, sí, estoy seguro yo. Eva, ya veo, solo tenemos que esperar a que despierten. Kumo, no es necesario, yo me hago cargo ahora. Yo ordeno que pase un salto de tiempo. Un salto de tiempo después. Todos los que estaban inconscientes. ¿Eh? ¿Qué pasó? Eva, solo una palabra y es Ako. Ako, lo siento de nuevo. Kumo, si ya estoy harto de reparar el lugar y curar a todos ustedes. Todos. ¿Eh? ¿Barra qué? ¿Barra qué demonios? ¿Barra puta madre? Todos miraron a Kumo. Mordred, oye, ¿quién eres, niño? Kumo, este niño es la persona que los trajo. Lo dice atrás de todos los personajes de la sala de cine. Todos menos Eva y Kumo. ¿Eh? ¿Barra qué? ¿Barra qué demonio? ¿Barra qué verga? Arturia Alter, ¿cómo demonios cuando llegaste a ay? Kumo, pues yo soy el escritor de todos ustedes. Lo dice delante de todas. Todos. ¿Qué? Kumo, bueno, no importa eso ahora. Amanda, ¿cómo no importa? Pues habrá un castigo que yo poneré esta vez. Lo dice encima del teatro. Lotte, ¿qué? Eva no es quien pone los castigos. Kumo, si yo se los ponía a todos, cada uno de ellos. Kumo, bueno. Chasquido. De repente se abrió un portal que muestra la Academia Luna Nova. Kumo, el castigo es que toda Luna Nova verá el pasado de Ako. Ako, no. De repente Ako se fue a atacar a Kumo, pero de repente unas balas y bola de fuego y algunos cuchillos aparecen, obligado a Ako en esquivarlos. Kumo, ahora les presunto a mis invitados. El primer invitado es Osvaldo Hidalgo junto a su mascotas Goku. Osvaldo Hidalgo. Oye, no lo mates, yo recién llego a salir y yo no quiero irme sin salir, al menos, ¿verdad, Goku? Goku. What? El segundo invitado es Luis Efraín con su A47. Luis Efraín. Oye, Kumo, ¿no te tardaste en hacer el vídeo, no? Kumo. Sí, pero si tú no sabes, yo voy a la escuela, y hablando de escuela, aquí presento a mi amiga Kawaii y su hermana la Ratatouille. Kawaii. Hola. La Ratatouille. Ello, y no se acerque a mi hermana menos tú, Kumo, tú eres amigo, ok. Los invitados barra Kumo. Ok barra ok barra uaf. Kumo. Bien, ahora no importa eso, lo que importa es que debo presentar lo que pasa ahora mismo y traer más personajes. Todos los personajes de anime barra Ako versos. ¿Qué? Kumo. Bien, primero los personajes. Después de que dijera eso, Kumo, de repente aparecieron. Irisbel. Kirisugu. Ilia. Emilia. Hércules. Arturia Master. Arturia Lancer moderna. Heroína misteriosa XX. Ako original. Ako pequeña. Y el último que hizo que todas las Arturias barra Akos se fijarán y es Shirou Emilia. Arturias barra Akos. Shirou. Todos menos los invitados y Kumo. Mi oídos. Todos los recién llegados. ¿Eh? Barra Ako. Shirou. ¿Eh? Arturia y Arturia. Ako. Otra, yo le puedes explicarles lo que pasa. Arturia Pendragon. Si yo lo hago. Una explicación después y al mismo tiempo pasa esto. Kumo. Mola todas las estudiantes y profesoras de Luna Nova, me presento, soy el escritor. Luna Nova. ¿Eh? Barra qué demonios, barra esta es genial, barra qué pasa. Kumo. Tranquilas todas, no voy a hacer nada malo, solo mostrar el secreto de alguien que conoce, y si te preguntas quién es. En Luna Nova todas a oír eso se calmaron, esperaron que continuara Kumo. Kumo. Pues. Es Atsuko Kagario, como otros la conocen, Ako, pero antes que se vuelvan locas, le muestro el secreto de Ako primero con un pequeño video. Kumo. Ahora sí pueden moverlo, casi. Ako es una reencarnación del pasado y no Ako es un descendiente de Arturo Pendragon, es ella Arturo Pendragon, o mejor decir Arturia Pendragon. En otro lugar y al mismo tiempo. Directora Miranda. Esto no se ve bien. Profesora Finelan. Si esto es malo y en otra parte ustedes tienen mucho problema. Croix barra profesora Úrsula. ¿O no? En otro lugar y al mismo tiempo. Arturia barra Akos. Shirou, haznos la comida por favor. Shirou. Si Arturia y Ako. Diana.
¿Cómo conocer a Ako? Kirisugu, pues yo fui su máster. Irisbel, yo su amiga y su máster falsa. Ilia, fue mi enemiga en mi guerra del Gran Grial. Emilia, fue mi aliada. Suki, y como el chico pelirrojo conoce a Ako. Luis Efraín, pues el chico te refieres fue su máster de Ako y algo más. Constance, ¿a qué te refieres? Luis Efraín, Ako y ese chico fueron novios, a eso yo me refiero. Todos, ¿qué? Luis Efraín, sí, oye amigo, le puedes preguntar a Kumo si puedes poner un video ship. Osvaldo Hidalgo, sí. Oye, Kumo puede poner un video ships de Arturia barra Ako y Shirou. Kumo, sí, ahora ya le terminé de mostrar todo a la escuela Luna Nova, entonces todo preparado para el vídeo. Luna Nova, sí. Todos en la sala de cine, sí barra no. Kumo, poniendo video. Todos. Kumo. Jajajajajajajajaja. De repente le cayó una nota en la cara a Kumo. Kumo, ¿eh? ¿Qué es esto? Kumo lo lee. Bien ya veo. Olvidó Hidalgo. Kumo, ¿qué pasa? Kumo, pues pasa esto, es que el narrador me recordó que a alguien más en esto de salir en los vídeos. Luis Efraín, ¿eh? ¿En serio? Kumo, sí, y si me preguntaba antes de preguntarme quién es lo que presento primero, el invitado es Dios Fénix del Portar con su arma Excalibur Morgan. Dios Fénix del Portar, hola, buenas, ¿y por qué te tardaste en recordarme a mi verdad? Kumo, no me culpes, hay muchos personajes aquí. Kumo, pues no importa, igual hay muchos trabajos. En otro lugar. Los caballeros de la mesa redonda, Mordred y Morgan barra a las amigas de Ako. Explica Ako. Ako, pues yo pues Amel es mi vaina. Los caballeros de la mesa redonda barra a las amigas de Ako. Barra Arturia Lancer Alter. Oye niño. Kumo, ¿qué? Arturia Lancer Alter. Pon un vídeo porque Shiro SM, muestra vaina. Kumo, ok, ya pongo el vídeo. Todos menos los invitados y Kumo juntos. Un salto de tiempo después. Kumo, pues tú tienes un 2. Luis Efraína, no, yo solo tengo puro 3 y tú tienes un 4. Kawaii, no, y yo paso. La Ratatouille, ¿cuánto le falta que termine la partida de 1? Osvaldo Hidalgo, no lo sé, solo tengo 1 si son puros azules, puta madre. Dios Fénix del Portar, ¿cuánto falta que termine el caos y 1? Kumo, mierda, casi ganó y pues ya pasó todo, mejor salgamos ahora. Después fueron a la sala de cine. Kumo, pues ya se calmaron. Todos, sí barra silencio incómodo. Kumo, pues ya que pasó todos pueden, amigo. Luis Efraín, sí, gracias, y todos escuchen, nosotros vamos a poner un vídeo. Todos, ¿eh? Lote, ¿cuál vídeo van a poner? Osvaldo Hidalgo, pues nunca se preguntaron cuántos héroes hay. Lote, ahora que lo dices no. La Ratatouille, entonces ponerle el vídeo. Kumo, poniendo vídeos y la pregunta después que termine el vídeo. Muere atravesado, pero siempre con honor. La virtud de Kern en la guerra causa terror. Vlad Tepes, el empalador, dirigiendo el combate. Escapa de su lanza antes de que te alcance y mate. Escucha la voz de los 300 que van detrás. Todo un imperio dirigido por Leónidas. La garra del jaguar te dejará marca para siempre. Su poder excepcional sobrepasa incluso a la muerte. Cabalgando sobre todas sus cabezas, muriendo de pie por la espada de su alteza, ayudando a su equipo encima de su hipogrifo, combatiendo con diamante a su vida por su amigo. No huirás de las cadenas de la Gorgona, recorre el mar por encima de las olas. Dime si tienes algo que hacer con esta diosa, mejor que te rindas al poder
determinación. Escribió las mejores historias hechas en su época. Romeo y Julieta, un drama de los que no quedan. Escapar de sus goles resultara complicado. Se oculta bajo ese manto, obviar a quien le ha engañado. La princesa, tildada de bruja, el poder de su magia es ese que te arruina. Con el arte de la espada no podréis hacer nada si desafíais al rey que ahí gobierna Britania. Encerrándote en su coliseo no tendrás salida. Conocerás el Sakura con Okira. Ella es estricta, un guerrero honorable con la voluntad de fuego. Pensamiento propio ignorará el de su maestro. Caballero de la traición, ansía ese puesto. Es la luz que brilla por encima del resto. La protección divina de Artemisa la acompaña. Se las tendrá que ver con el rey demonio en batalla. El brillo de su armadura ya te infunde temor. Cuando sin compasión te atraviesa el corazón. Es la fertilidad en su máxima expresión. Es la necesidad de ver un mundo mejor. Es el arquero que hizo un trato con el tiempo, que protegerá sin duda ni un segundo a su maestro. Fuerza devastadora, capaz de romper montañas. Dando lucha a la guerrera que destroza con su espada. Pudo recoger sus trozos aunque ella estaba rota, pero consiguió lo que quería y era no estar sola. Caballero del lago, el más fuerte de la leyenda, siendo reconocido en el concilio por su fuerza. La imagen de la rebelión de esos 3.000 soldados, acompañados por Espartaco, atacan los esclavos. La X quedará marcada en cada clase Saber. Es la heroína misteriosa que hará caer a los más fuertes de la puerta, aquel que su templo protege. Hassan de los 100 rostros, uno de los 19. No te dejes engañar por su aspecto de cría. Destrima a sus rivales provocando una sangría. Envenenadora, más antigua del mundo. Un poder seductor, caerás presa de su embrujo. Encargados de mantener intacta la historia humana, preservar la ley de la guerra en que fue invocada, dando su vida por Dios después de pasar 1000 batallas. El valor de una guerrera y la pureza de una santa, resolviendo los casos más difíciles de todos. En compañía de su amigo el combate se gana solo. El equilibrio y la justicia ya las lleva por bandera. Mejor que no seas vulgar enfrente de ella. Todos. Kumo. Ja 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 ja. El narrador. Esta historia continuará. Adiós a todos. Como dije antes, ningún comentario, pero igual. Agradezco a la gente que salió y espero que estén felices por haber salido. Y también gracias por ver y suscríbanse. Y ahora que comienza el TikTok.